الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bihaon, pangadjiun nato iban tahsinun nato in suratul kafirun. In suratul kafirun den ha mga pangadjian halaw man niya in siya ini tartiban hika hanggatus siyam halomsin Quran. Demikian in siya ini aun halaw man niya kauhaan tag pitu kalima. Iban kasiyaman tag 5 huruf. In taud sin ayat niya ayat iban immakna sin kafirun bangha luga Injilizia da disbelievers. Tinya opposite siya sin mu'minun. In siya ini piaturun ha Makkah bimana in siya Makkiyah. Nazalat ba'dal ma'un nazalat ba'dal ma'un nanaog siya atau kan piaturun siya puasin suratul ma'un. Pag puasin suratul ma'un piaturun na in surah kafirun. Puasin suratul kafirun ang paisab na naugin suratul fil. Bihaon, lumaton kita niyo pa pagtahsin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون قل ya in lam din doon patampalon mo atau kan patampalon mo in paglabtik kaniya sawab aun din hamang pagkarunguan ta magkabasa siya kuliya kabarisan siya kasra bukun bihat to sumakawa kul ya bukun kuliya sa kul ya ayyuhal in ya rin doon ya hambuk kalima in ayyuha hambuk kalima nagbak in mad iban sin hamza ha dua kalima bimana siya jaiz munfasil maran mo siya hakantaan dua upat atawakan lima. Qul ya ayyuhal kafirun ya tabi'i mad tabi'i in mad hakay napusan niya yaon pagtawakon madul arid lisukun harakatan mo siya hakantaan dua harakat atawakan upat atawa unum haraka sumagawa biya na sin biya na sin pagka pagyanon na mo mas afdal bang aon hahambuok mad yan bang aon siya harakat pagpian mo aon din dun upat hinangon mo na sadya upat katan biya na sin jaiz munfasil aon upat niya in wajib muttasil aon upat in arid lisukun aon upat madullin aon upat na bang bihat tura papagsiwo-siwon mo nakatan pa hinangon mo nakatan upat hasupaya di ko mahilo bang ko magmad kaniya. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون لا hambuk kalima in a'budu hambuk kalima nagbak na isab din doon in mad iwan sin hamza ha tiap-tiap kalima ito in panagnaan kalima iwan ha hikarwa kalima in mad niya rin doon damikyan jaiz munfasil amin ini jaiz munfasil. La a'budu in ain din doon bang kahumundong kaniya awang pagtawakon jarayan saut pagdagan sin tingog di ko man jari magbasalong mo la a'budu bukon biya sumakawa la padaganon mo in tingog tiyo la a'budu ma ta'budun damikyan in ain din di in pagdakan niya in pagdakan sin
ayin din doon, bukod siya malukay, bukod malukay, bukod din sa masapat, hapartangahan siya. Bayniya, in din ang mga sifat niya, bayniya. Atin niya partangahan. La a'budu ma ta'budun. Arid lissukun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Ini jaiz munfasil. Ubus in nun patay nagbaki wansin ta. Nun patay nagbaki wansin ta, in hukuman niya ikhfa. In pagbasa kanya tapuk-tapukon mo na in nun. Antum, in duhol sindila mo, ayaw mo paragpa ka pa ipon mo tampal pataas. Butangan mo siya gap tiyo-tiyo. So ay nako maglabtik sinta, ampa mo pikiton. Antum. In mim patay rin di magbakiwan sin, ayin in hukuman niya, idhar shafawi. Wala antum tinya patampalon mo in mim. Wala antum in mad din doon, tabi'i. Wala antum 'abiduna, tabi'i, duna. In ma rin di, ma a'bud jaiz munfasil. In ain din doon bayniya, a'bud. Wala antum 'abiduna ma a'bud. In dal din di, qalqalatul kubra. Wala ana 'abidum ma 'abadtum. Wala ana, in wala rin doon, wala iban sin ana, nagbak din doon, dua kalima in alif iwan sin mad, in hukuman niya jaiz munfasil. Then di alif ini aun kakitaan mo rin doon, tibulong hataas niya, uningan niya yan. In siya yan pagtawakon sifrun mustatil. Sifrun mustatil. Bimana tibulong pahawa siya, oblong. In hatihan niya yan, bang mo yan kakitaan timitindog hataas sin alif. Bang mo yan kakitaan hataas sin alif. In oblong sawaban, aun yan alamat tibulong sadya siya, tibulong tuod. Aun isab tibulong amin biyanin hantang niya pahawa. Bang aun kakitaan mo pahawa bihan, in hatihan niya, basahon mo in alif, amin ana yaon, amin mad, basahon mo siya hahal humundong. Biyanin hantang niya. Bang kau humundong ko rin doon, long mo wala ana. Bang kau humundong. Atin niya, in mad, mawasa mo siya hawak to sin paghundong. Sa bang kau kumuntinyo kaniya, bang kau continue kau x na in alif, di nawasaw nin alif, bang kau kumuntinyo long mo wala ana abidum, wala ana abidum, wala ana abidum ma. In abidum ma, dua baris nagbakiwan sin mim. In hukuman niya yan, idgham bigunna. Abidum ma, direct na kau pa, abidu, direct na kau pa mim. Abidum, ubos, gunahan mo siya. In paggunna, in paggunna kanya, in katansin gunna, lumaway siya ilong. Wala ana abidum ma abattum. Ma, tabi'i. In abattum, dal iban sinta yaon. Dal iban sinta. In hukuman niya yan, pagtawakon idgham, pagtawakon sa ini idgham mutajanisaini as-saghir. Idgham mutajanisaini as-saghir. Tinya direct na kau, in pagbasa kanya direct na kau pa
ta, di mo nawasahon in dal. Benin hantang niya. In dal yaon, di mo nawasahon. Direct na ko maripata. Bang ta taki-taki ho ng bukambuk mahaba siya sumagawa direct na kita ha point niya. Kalo-kalo insyaallah aun da waktu do kaing ma-explain na to in mauduin insyaallah. In ma'abattum, abattum, balikan ko in abattum, in dal din doon, di na siya wasahon, direct na ko pata. Pagtawa kung siya idgham mutajani sa inis sagir. Direct na ko pata. Alam mo, wala ana abidum ma'abattum. Wayroon misan tiyo dal. Alam mo, wala abad. Alam mo, abidum ma'abad, abaddatum. Tawakan kalkalahom mo pa abaddatum. Bukong bihat to. Direct na ko tuod pata. Totally. Wayroon na dal niya. Wala ana abidum ma'abattum. Wala antum abiduna ma'a'bud. In hukuman sin ini, sibu daywan sin hukuman ha ayat hikatuyaw. Lakum dinukum waliyadin. Lakum, mim patay nagbakiwan sindal, in hukuman niya yan, idhar syafawi. Lakum di, lakum di. Lakum di, in di yaon, imad din doon, tabi'i. Lakum dinukum, in mim patay rin doon nagbakiwan sinwaw, damikyan idhar syafawi. Lakum dinukum wa. Lakum dinukum waliyadin. In mad din di arid lisukun. Amuyat to in hukuman sin mga hukuman sin pagbasa ha suratul kafirun, murah-murahan bang man nakakawa kita niyo pangadjian halaw man niya. Wabad, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.